Tuaj thaij cov roob hav no nej saib na cov phooj ywg na. Kuv thaj teb no mas ib thaj nyob sab tid, sab tid ces zoo nkaus nws muaj lub ntuj na cov phooj ywg na. Tsam no tshav ntuj tshiab pom qhov txhia chaw tseeb tseeb os cov phooj ywg. Es sab tim no ces ho yog cov roob hav nyob sab tim no na cov phooj ywg na. Puav leej yog teb haib kej haib xias xwb os. Tab sis nyob sab no mas zoo nkaus nws muaj nws lub ntuj thiab ho pom rau sab no phab no. Kho siab tiag tiag cov phooj ywg. Tsom rau nej saib os cov phooj ywg, tej lub zos es nyob ncaj puag nram cov roob puag nram no rau sab puag nram ub lawm na, peb lub zos na, peb lub zos Nas Kas na. Tab tom no ces mus rau tom cov teb no ua puag tom hauv Nas Muas, hauv Nas Muas na, cov roob hav puag tom no na. Kho siab tiag, lub neej txom nyem no lawm, kho siab tiag tiag. Yuav mus noj hauv los ib leeg xwb ntsuag ntsuag no lawm. Tsis muaj zog thiab ho yuav tsis ua los cas nim tuaj pom tej teb no mas nim hlub hlub tej teb no es kho kho siab, khuv khuv xim tej teb no es nim nco nco yus tus hlub lawm tuaj ua tej niag teb no es luag txawj tuag es luag tuag luag lawm, luag tsis nco noj nco ua ntshe luag twb txawj kawm ntawv lawm. Yus tseem pheej nyob pheej tuaj teb no mas tu siab tshaj plaws cov phooj ywg. Thaum yus tus txiv thiab yus nyob ob leeg, yus tuaj ua tej teb no zoo siab muaj muaj siab ua teb os lawm. Lub neej txom nyem no kho siab tiag tiag. Tej me toj roob pem zoo li no lawm. Los puag tim no ces yog tim no Pob Tsua Nas Xab Vaj ne, Pob Tsua Nas Xab Vaj puag tim qhov lawv tuaj ua kub tid. Phab no no ces yog phab nyob saum qaum roob Tw Laj kiag os, lub Tw Laj lub roob Hmoob cov teb los kawg kiag ntag ne qhov no na. Kho siab tshaj lawm, tshav ntuj tuaj ci ntua lawm os cov yawg. Kho siab tshaj plaws li thaum yus neej zoo yus tsis nco qab ntsej lub roob lub hav, nco qab xav tej niag kev txom nyem no. Rau siab ntso mus ua noj haus tsam teb ua tsis tag tsis yeej luag tej xwb. Sib kheem cas leej twg seb tau ntau nyiaj ntau dua, seb yus tau ntau los lawv tau ntau dua, cas zaum no muaj nyiaj txiag los puag tsis sov lawm ces tu siab. Tuaj thaij tej roob hav no rau sawv daws saib os cov phooj ywg, kuv cov Hmoob hluas nraug nyob teb chaws Moos Cab thiab Moos Os Taib thiab, thiab Hmoob Noos Hais thiab na, cov phooj ywg Phav Xam thiab na. Kuv yuav hais kwv txhiaj txhua txhua nej ib leeg ib txoj kwv txhiaj na. Mas no kuv yuav hais rau kuv tus phooj ywg, phooj ywg xov tooj xwb os, tsis yog phooj ywg sib pom sib hlub na, phooj ywg hauv xov tooj xwb cov phooj ywg na. Niam yau, txaj yeeb phooj ywg, nim kho siab ua luaj lawm li no nim, nim ua nkauj ua nraug zoo, nyuaj muab tham zoo ntxuj ntxiag los rau hauv Facebook es cas nim qhib ncaus yeej lus los, los sib yuav los cas zoo nyob rooj ntuj Hmoob os. Niam yau, ntuj, yuav lawv sim neej no plees nkaus nraug hais zoo ua luaj no ntau mloog. Siab hlub thiab lub siab nco los yog muaj lawm ib hnub muaj, muaj lawm txoj hmoo es yog nim ntaus no tuaj txog es xyov cov puas tau sib xwm es hais lus los puas sib yoog mas lawv nim yog los ua nkaus thiab ua nraug zoo tau niam lawm ib xyoo los nim tham zoo ntxuj ntxiag los nyob hauv lub me xov tooj thiab Facebook xwb es tsis tau pom leej tib neeg tiag tiag es xyov yog dag los yog tseeb cov phooj ywg sim neej no es txawm hais ntxuj ntxiag ntau lub siab kam thiab siab nquag nim lawm sim neej no es ob peb hnub tsis tau ntaus lub me xov tooj ib ntus ntwg los rau saum huab cua mas cav ua rau niam leej ntxhais li kuv no es noj mov los nyob khuam dab hais lus los yuam kev tag nrho nim cov phooj ywg nim tu siab tshaj plaws li os lawm os. Niam sim neej no xav yeej phooj ywg tus kuv hlub thiab kuv tshua lawm muaj lawm txoj hmoo es yog dab neeg los sib tau ces nim yuav sau siab zuj zog mus ua lub neej kom sib sib hlub es ua neej laus li no kom tso zog los niam zoo tus dab ntub es nim mus txoj kev twg los kom mus los xav los tsev es kuv mus los nim zoo siab hlub los tias tsaus ntuj tuaj sib zus tag no es ntshe nyuaj mas zeeg rov mus tsev cas kuv tus yawg thaub es ntshe nim nyob hauv tsev es ntshe nws tshaib plab los tsis muaj neeg ua mov rau los rov los pub rau nom nim Hmoob os. Niam sim neej no phooj ywg tshwj xeeb tshaj plaws li no es nim yog vim ua peb nkawd ua nraug rau hauv lub me xov tooj es thiaj li txawm chim siab thiab tu siab tshaj plaws li no los yog xyov xyoo no nim yog phem niam los tsis lawm yus xyoo mog, cas nim kho siab tshaj plaws li no es ib hnub los tsis xav mus ua noj mog es mloog siab lub ntsws nim yus plaws rau koj mog es xyov tsis paub es cas me ntsuj me plig nim tu siab nruj nrho tias tsis tau koj es ntshe ntsuj plig ntsuj mas yuav tu siab nruj nrho yuav mus nrhiav me tom mog. Me nyuam, ntuj phooj ywg tus zoo Hmoob, yog nim nco koj thiab tsis nco es tau los ua phooj ua ywg rau hauv Fev, xyov tsis tau koj los yog vim lub me ntuj no es ntshe yog kuv cev txiaj ntsha no nim mus qaug rau niam dab lawm niam ntxoog yus los cas kuv tawm rooj sib plaws es kho kho kuv siab es kuv qaug lub zog lus luaj los mus ua hnab li txhua niam txhua xyoo es tsis paub es ntshai cas yog ntsuj mas huab plig tsis tau leej tub leej roog es ntshe thiaj kho mloog siab lub ntsws npau luaj no es ntshe cas ntsuj mas huab plig tu siab nruj nrho yuav mus nrhiav me ab ces chim siab ua npau luaj no.